Ravguangc la kinglou bammei kaguay ta kaluai dana chaeng thuan riu e. Asei Sabbath panguh tuang thay duan aniu guay kathay ncham dat puni. Sabbath panguh tuang thay duan zanc hei English khou The Nations Part 2. Zat guay hamei ta zat nunc twmei tuang kalang kan hei patmei khou aniu guay heikumna zauc kai puni. Asei ningtow nimei tuang latlang ruina Kalumlu 46 tuang kathek 10, Psalm 46 verse 10. Mei khou heikumna hylou e, Ai hei Ravguangc e twmei nangniw guay kangnim khimna thay o. Kandih khou khatni zat kaguay ruc khou azanc hei zay kauh thau puni, hymdaihmei tiswlou puni ta heikumna sa e. Asei Sabbath tuang para thak thay duan kathaymei khou khang Ravguangc zanc khou duina kalum khou. Sarimei zauzian suaihiam kaipouc, zianthaymei aniu Pu Ravguangc, nang ruina gaymei kaganv tiiloumei paan khou ruina taw nang tuang ringhmei latlu aniu guay phek patna kathay thau puni. Nang tuang ningting gaymei tiilou, nang zauzian gaymei tiilou, paap kaguay kuaklou o. Kingna bammei kaguay khou Poubauhmei Bumaengh Nthanmei kei bam kazauhlou, sa pat swan patmei aru khou biu makmei, nang bangc kau khang biu makmei aru khou nang ruina lat gaymei tiilou. Meic gaymei ruina nang tingkauh kei dai zam lam buna thay guay nganvna ki nang daeng khou guangna rui ngammei panty sw khou suaihiam zauzian lana rou ta aniu guang thei nang thau dan Poubauhmei Jisu Khrista nang zat mathung ku nui ne. Amen. Heikumna aniu guay kathay kei zauc khou, tingkum phay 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 azuh lungc gang kamei khou maansei nunc ruina heikumna giatmei lat swna sa bam khwan e. Mei kathu tabui cho sa tiki, maansei paap khou kailou kanmei hei Ravguangc ruina kahawmei de, sei Ravguangc ruina chwnmei de. Mei hei katuang intention de, kamei tamhmei khat nai twna maansei ta paap khou tikailou tuang de, kumna theihmei khou zaylou tuang de. Mei kukumh makhwan e sa thei, Poubauhmei Jisu Khrista gang khang kachaeng mak khe. Kumna ki Poubauhmei Jisu Khrista gangna cross khou theiclouna maansei ta ti hei Ravguangc ruina adihna kam khang zian bo twmei hei pura lian dauhlou khang, dauh phauh patlou khang kachaeng makpui zaeng khou ruina maansei nunc ta ti hei paap khou tikailou khang, paap khou kailouna theihmei nai kanu khangmei Ravguangc ruina chwnmei de ta maansei azuhna heikumna sa bam khwan e. Latsamna sa pw khou tabui sw bo sa tiki, maansei rui paap khou kailoumei hei Ravguangc khang kage nai e. Heikumna kaniw guay tuang lungning katei kakhat bam khwan e. Mei hei si hakmei, meic luan daw makmei, ning pat nuh makmei tuang lat bam azuh swna nai the. Heikumhmei hei thowkai lungning khou ruina pat tuang cho twmei aniu guay kakhat ngai nganv ke Seitaan khou ruina gang tuang e twmei aniu guay kakhat ni tuang the. Ravguangc ruina kahawmei thu Seitaan le maansei hei paap khou kai kadu khang twmei ta hamh mak khe. Kummei sa ki tingsaeng zaeng neihla mbaanv thayna lungc bam khang twmei de. Seitaan ruina Ravguangc ta athungmei, kumna ki maansei ruina Ravguangc ta athung damei, Ravguangc lat piu makmei twmei hei Ravguangc lat piu mak khou rui the. Kummei sa tiki Ravguangc lat piu tuang khwan ni sa thei, paap khou kailou mak nganvna ki adihna kam khang neihla zaeng gay bam ni tuang cho, neihla mbaanv thayna lungc bam ni tuang cho twmei nang aniu guay thay mak khwan e. Kummei zaeng khou ruina aniu guay tuang puipu swmei, aniu guay tuang poupei swmei Adam, Eve kaneina paap kailoumei tang ruina aniu guay maansei kaguayna hei ryanra zaeng simei panty khou kaina heikumna lungc bam the. Neih khat puni, neih khat puni thu hei kaguay tei thuak khou dat puni samei heikumna nai. Mi tuang kanit dat khou aniu guay kathay nimei tuang lam khou tabui dai sa tiki, kandih khou guangcdic sa swan, angam tanana aina zauc gay de, aina ngam de twmei ta tanana Ravguangc ta athungna kaniw guay hei kandih ta sin khang, kaniw baanc khou sin khang twmei hei tana thau pun the. Zauc gay gayna akhiam thau puni the. Mei tuang kaguay hei Daniel tuang latrik book khou nchillouna bam the, dinc kasuakloumei tuang latrik book khou nchillouna bam the. Mei ta pat mak khou Ravguangc ruina muhzwng nunc khou, amuh nunc khou kaniw guayna heikumna dinclou e. Akhou ruina tat pat mak ge sa thei, nangniw guay neihla mbaanv thayna lungc puni. Kummei sa tiki nangniw guay ai samei lat piu mak khwan ni sa thei, nangniw guay ryanra zaeng simei khou lungc puni de ta heikumna salou the. Kummei zaeng khou ruina aniu guay thay nimei hei Ravguangc khou ruina tat du pat nganvna ki kandihmei guangc khou ngang luna tatmei hei adihna kam khang ryanra zaeng simei lungc kariu ariu kan bo twmei aniu guay thay the. Paapmei akhat ruina paapmei ruc khou latzan swna lungcmei mei hei adihna kam khang zaeng simei laatow kan tuang cho, mbaanv thay mak kan tuang cho, neihla zaeng gaymei laatow mak tuang cho twmei aniu guay heikumna laatow the. Nei nei, Sunday tuang para khou aniu guay heikumna pat zauc khou, the very first commandment, reyliangmei zathangc latdanv swna Ravguangc ruina tiiloumei. Eden pikuan hei aniu guay tuang puipu swmei maansei swna nai rey liangmei Adam le Eve kanei khang ley liangmei ncham kai sw khwan e, classroom akhat sw khwan the. Mei khou ta ti hei tabui sw bo sa ki, Ravguangc ruina karamzian kamei hei nthuihmei ding e twmei tithaylou khang kabaanc siam ruina Adam le Eve ta kaganv kathuicna khou teng mana chamlou bam khwan e. Kumna ki ai hei damhpouc ding e, nthuihmeipu ding e twmei Ravguangc zam lam khou kat Adam le Eve kanei khou tei than thiak thiakna dam chamlou bam khwan e. Kumna Eden pikuan hei kanei khang ncham kai swna, nchamna swna kanei hei lungc guang khwan the. Kamei kanei hei satra swmei na hamh mak nganvna ki, tingsaeng zaeng ngamv naimeipu, nganv makmeipu, Ravguangc tuang kadung kadanmei baanc khou, siksinloumei baanc khou, nzianloumei baanc khou kanei hei gutna hei kumna tat the. Thay nganv dat lak nimei, tingsaeng zaeng ntheiloumei azuh, universe, tingpuk kandih khou naimei puat azuh, wondrous, angak angakmei Ravguangc tuang baansiam azuh, mei kaguay ta ti hei kanei tuang ningting tei tiibu khit, tiibu khitna chamlou bam khwan e. Nganv makmei, nchamloumei, neihla zaeng gaymei, mbaanv thaymei twmei khou mei Eden pikuan khou ta nai bam khwan e ta Patriarchs and Prophets, page 50 le 51 khou ta pakai e sa ta aniu guay kumna ariu the. Eden pikuan hei reyriangmei ncham kai, reyriangmei nchamna ruina Adam le Eve, reyriangmei dinhpouc ruina Ravguangc damcloumeipu the twmei aniu guay hei kumna thay ra khou. Thau reymei, kanei tuang 9 khou ruina 17 phau tei aniu guay damhmei tuang pary nai puni. Genesis chapter 2 verses 9 to 17. Ravguangc ruina kanei khou latdanv tii ru reymei heikum sw de, heikum sw riu de twna Adam le Eve kanei khou tiiloumei command, latdanv twmei khou, Hebrewmei lat khou root word sw twmei lat khou ruina gang e sa e. Kumna Ravguangc ruina maansei khang latdanv tii ru reyliangmei khou tabui cho sa tiki, simei, gaymei, thay pat nimei ningting, tingthay bangbi khat ruina nang hei gangna tingthay ta laa tu riu de na latdanv tii ru khwan the. Question, tabui swna ningting kansek ta thu forbidden, laa nuhmei, nang hei khang ningting nai nuhmei, mei tuang ningting ta thu ta kakamhlou tuang cho? Ravguangc ruina hei tuang ningting thu nang hei nai riu twna tabui swmei zaeng salou tuang cho? Ningting mbumei hei aniu khang gay tuang hamh mang cho? Aniu khang gaeng tuang hamh mang cho? Ningting gay ranv, maansei tak ranv, ningting ranv twmei hei aniu khang maansei pumc khang gay tuang hamh mang cho? Nai kumna sa e. Bible thei layna thu gay mak ge ta salou e. Ningting hei kalang bai bai baina nai tina the. Bible thei layna aniu guay zauc khou, tingsaeng zaeng, ryanra zaeng si nimei, phungc guanglou nimei tuang ningting kansek nai e. Mei tuang ningting khou tei gut riu de twna Ravguangc ruina Adam le Eve kanei khou chamdinlou khwan e, educate tiswlou khwan the, chamlou khwan the. Kummei sa tiki, mei tuang ningting hei kanei ta laatow ka the sa tei, mei tuang ningting tei kanei ru khou guanglou ka the sa tei, tabui sw bo sa tiki, Ravguangc ruina aniu guay khou kakaipouc swna bammei phaan, aniu guay rana aniu kaipouc sw puni di the twmei lat hei sa thau puni the. Aniu guay na, aniu guay rana aniu guay tuang ning sw kani di the twmei hei kaniw guay kakhan thau puni the. Mei ta ruina tabui sw ke, tingsaeng zaeng, ryanra zaeng simei, suffering, puatrit phukmei, heikumhmei azuh hei nai guang puni samei kum salou ni e. Tingkum sing sing, Ravguangc ruina saloumei tingkum sing sing tang, Israelmei nac nunc hei kaniw guay guangc kahaw the sa the kaniw ru khou. Ravguangc ta tei du patlou ngana ke aniu guay khang guangc tii dou na sa the. Ravguangc ruina chu salou e, nangniw guay kandihmei nunc kumna guangc naina lung e sa thei, nangniw guay ryanra zaeng si khang di de, mbaanv thay ni tuang mak e de, nangniw guay ningtha sw ngam ni tuang hamh mak e de ta tat kamei tuang para, tat kamei tuang Sabbath kata ke aniu guay kathay the. Kumna Israelmei nac nunc hei kum kandiu aniu guay khang guangc tii dou. Gentilemei nunc lung bammei tei kumna aniu guay kan lung ni de. Gentilemei nunc guangc tuang system, kathiak kariak sw bammei tei kumna aniu guay kan guangc naina kathiak kariak naina kumna lung ni de hei sa khwan e. Ravguangc ruina salou khwan e, nangniw guay mei tuang phay ding khou laa the sa tei, nangniw guay tingsaeng khang ryanra zaeng simei heikumna phang puni di the. Kandih hei dam that dam masa nangniw guay ryanramei phang puni di the sa khwan the. Kaniw guay guangc nai the, Ravguangc ruina tiilou the. Guangc akhat khou ruina guangc akhat simei hei mbu khit, khit khit thau the Israelmei guangc hei. Aniu guay thay the, tat kamei tuang para khou ta ke. Saul khou ruina David, David khou ruina Solomon, Solomon khou ruina Jeroboam, Rehoboam, kumna mathak mathak, si khit, si khit, si khit. Ahab kummei, Jezebel kummei, Chaengzaymei nunc na sikhi sikhi gang khwan e. Mei rui na dinhmei thu tabui cho sa tiki, Ravguangc rui na maansei le maansei ka khou guangc sw pi ganv khou heikumhmei ryanra zaeng simei gang puni ta dinclou hei tuang di the. Kummei sa ki maansei nunc rui na hei ta ku kahaw de aniu guay laa kani di de, kaniw guay laa tat tin the. Daniel tuang latrik book kathaymei ganv khou mei tuang pary ta tei aniu guay lungning khou khatlou ngana ki kathay guay khang nai. Guangc akhat khou rui na guangc akhat hei siran kit, siran kit, siran kit, Ravguangc ta thay mak kit, simei taanv taanc bu kit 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 e twmei tei aniu guay heikumna kakhatlou khou. Kumna Zentelmei guangc nunc simei na hamh mak ngana ki, Israelmei jati hei ni akumhna kam khang si kan bo, adihna kam khang si kan bo samei Daniel tuang vision khou daw mang khou silou khwan the. Zentelmei nunc rui na Israelmei nunc ta khuay kham gangmei na hamh mak ngana ki, khuay khamlou khang naimei na hamh mak ngana ki, Israelmei nunc kanuh phou hei khuay khamlou khang naimei jati akhat sw the. Ravguangc ta, Ravguangc tuang latdanv ta ti hei kaniw guay athuang the, laazih khwan the, Ravguangc e twna lungzih e ta sa khwan the. Israelmei nunc rui na Ravguangc latdanv piu makmei rui na kaniw guay khou si suaimei phungc ngang lou the, katuakmei phungc ngang lou the, khan bam naimei, khuay khamlou khang naimei panty swna lung the. Kum ngana ki kaniw guay ningtha sw makmei achu khou lungc ngang kan the. Eden pikuan khou rui na gangmei Ravguangc latdanv piu mak khou rui na paap bangc swna, meic bangc swna kumna lungc gang khwan the. Kumna guangcdic akhat khou rui na guangcdic akhat heikumna zauc gang pui ganv khou si kit, si kit bang ta rai riu kit, rai riu kit, rai riu kit gang kan the. Ravguangc tuang tingsaeng zaeng guangcdic gang mak san hei tei kumna ryanra zaeng sina lungc kani di the twmei asei tuang para khou rui na delou khwan e. Mbaanv thaymei, ningtha swmei, neihla zaeng gaymei guangcdic khou lungc khang kiu Poubauhmei Jisu Khrista kanheimei swna hei guang datmei, Poubauhmei Jisu Khrista guangc kin ta aniu guay machunna khwan bam khou samei la de heikumna dinclou ni e. Monday, ganv nai tuang tingmik khou aniu guay Daniel chapter 2 tuang lat bam khou aniu guay kathay puni. Babylonmei rui na Israelmei nac nunc ta bangkhu bangkhei sw khang twna nim tat kanmei ganv khou ta rui na muhzwng Daniel khou Ravguangc rui na nchinlou khwan e, daw mang khou swna nchinlou khwan e. Mei kathu tabui dai sa tiki, maansei tuang guangcdic le, maansei kanhei kakhou kiang riang naimei le, adihna kam khang bailhei kan tuang cho, Ravguangc guangcdic le, Ravguangc le, maansei kakhou kiang riang naimei hei. Maansei rui na guangcdic sa swan sw pw khou, maansei kakhou kiang riang naimei ta ningtha swmei laa taw mak khwan e, guangc rui na kanhing sw khwan e. Kummei sa tiki, Ravguangc rui na guangcdic sinmei ganv kathu maansei nunc hei ningtha swmei laa taw puni samei tuang lat bam tei Daniel khou Ravguangc rui na daw mang swna, vision swna heikumna chilou khwan e. Kummei sa tiki, taw patna bammei, ningtha sw taw ngam makmei, autonomous laa taw ngam makmei, meic kai ram tuang bangc sw bammei hei tabui thay tha sa tiki, Ravguangc tuang lat piu makmei thay, Ravguangc rui na samei twn ta gutzi e twmei thay the. Kathay luakna bam tuang the, kathay laa tuna bam tuang the. Kum bam khwan sini, taw maansei nunc na para laa taw makna bangkhu bangkhei khou gut ni de twna heikumna tat bam khwan e. Daniel chapter 2 verses 31 khou rui na 35 phau tei zauc khou, tingkum 1800 dugay khou luai zai ni khou, tingkum 1800 Poubauhmei Jisu Khrista pualoumei tang luai zai ni khou, tabui sw bo sa ke maansei nunc hei saengthau dai thaumei hei bu khit, bu khit, bu khit ku khwan the. Utopia, ryanra zaengsi dat lakmei kandih twna, kaniw guay swnu nau nianmei makmei kandih, kapmei mikdui kaimei makmei kandih, theisu tam gatmei makmei kandih twna khat nai e, mei ta aniu guay lungc ariu puni di the twna, ningtingmei nunc, tak ningtingmei nunc, latrik heimei nunc rui na 1800 luai zai ni khou 1900 gay patmei ganv khou kaniw guay hei heikumna kakhat mak khwan e. Mei kathu tabui sw cho sa ki, technology taw kan tana tanamei, saengthau dai thaumei tuang puatchei ta peyna gang khwan the. Kandih hei chuzaenghna lungc khwan the. Rih khat le khat khou rih swmei ta kim khit, kim khit, chu khit, chu khitna ningtha swmei peace chuzaenghmei hei mei kandih kapum khou hei gang khit, gang khit khwan the. Utopia samei khou aniu guay lungc gut the ta maansei azuh rui na ni kakhatna bam khwan e. Kummei sa tiki 1900 thau reymei ganv khou World War One twmei hei gang khwan the. Kandih kapum rih adaumei twmei gang khwan the. Mei tei gang mak khou thu enlightenment, ningtingmei ganv di the, ningtingmei zuk di the, kandih hei chuzaenghna lungcmei zuk di the na maansei azuh rui na charynmei maansei tuang zuk lungc ariu pan the, neihla zaeng gaymei zuk lungc ariu puni di the na kakhat mak khwan the. Kummei sa tiki ripui ridai, kandih kapum ripui ridai patmei tei na kaniw guay tuang asa, kaniw guay tuang diu gaymei machutmei ta dap padak dulou khwan the. Kum sw tina mei khou hei tabui sw bo ki, technology khou, science khou, saengthau dai thaumei khou, thu, bu khit bu khit the, guide sw ngamna aniu guayna chaengzay ngamna tat the tiki, maansei tang hing tingmei nunc ruina tabui sw, maansei ta thu chaengzay ngam khe, we misguided men. Maansei ta chaengzay ngam mak khwan the, technology ta thu chaengzay ngam the, advance swna development sw ku the, kummei sa ki maansei ta thu chaengzay ngam mak khe, maansei tuang kheiliak ta thu kasiamh ngam mak khe, tunmei chaeng khou zaylou ngam mak khe na sa khwan e. Martin Luther ruina heikumna English khou salou khwan e, we have guided missiles but misguided men. Missile ta thu, aniu guay guide swna chaengzayna tat ngam the tiki, maansei ta thu chaengzay ngam mak khe twna Martin Luther King Junior, Americameipu ruina heikumna salou khwan e. Pingloumei azuh nai themei tuang lat bam khou ta dinc kasuakloumei tuang ncham bammei maansei nac nunc kaguay hei Daniel kanhei khou kathay kaimei ganv khou tabui sw ki, Daniel kanhei tuang mang khou tei kapy hei kachaek e, dandi e, tanzin e, tan e, niang le tan tinmei ta kumna mathang mathang kaimei ta katuang kungmei value tei raw khe, raw khe kei khwan e. Kachaek khou ruina dandi, dandi khou ruina tanzin, kuaingau, kuaingau khou ruina tan, tan khou ruina niang, bi, heikumna kei khwan e. Kabah hei, kathuk hei kumna raw khe, raw khe, raw khe keimei tei aniu guay how the. Charles Darwin kummei scientist, Karl Marx kummei ningtingmeipu, maansei achu ningtingmei kaguay ruina thu, maansei nunc ta heikumna sa mak khwan e. Aniu guay lungmei thiak hei kauh khit kauh khitna ku bam the, lung gay dat ri tho twna sa khwan e. Kummei sa tiki, maansei tuang kheiliak ta thu saengthau dei thaumei luan khou tei, chuzaenghmei luan khou tei, khat le khat ta sw kabiu kachei lakmei tuang lung luan khou tei mak khwan the. Aniu guay Matthew 24 tuang kathek 6 le 7, Matthew chapter 24 verses 6 and 7 ta aniu guay Poubauhmei Jisu Khrista ruina katiiloumei kakhymloumei lat nai khwan e. And you will hear of wars and rumors of wars. Nangniw guay rih, surih tuang cham nangniw guay chu puni di the. Jati akhat ruina jati akhat hu khou ngamv sing khang tu thau puni the. Guangcdic akhat ruina guangcdic ta rih adaw puni di the. Kawdahmei, hamhmei sa thei leina leinu azuh, hamhmei sa thei bengla zaymei azuh kapam khou pat puni di the. Mei ti hei nganvmei guang khoumei ganv khou thi de na salou khwan e. Kumna heikumhmei tuang warning azuh tiilou bammei khou aniu guay khang tabui swmloumei nai bo. Poubauhmei Jisu Khrista neih khat pi nai thu chuzaenghmei guangcdic gangna lungclou dat puni twmei khou tei swmloumei swna lana tei khou mei guangcdic khou tei gut khang sw khou samei aniu guay kum salou ni e. Tuesday, dih nai tuang para khou Daniel chapter 7 tei heikumna zauc khou. Daniel chapter 2 ruina Babylonmei guangc khang daw mang swna Nebuchadnezzar khou tiilou the, Gentilemeipu khang tiilou the. Daniel chapter 7 ruina Daniel kapahloumei mei, Ravguangc ruina kaw patloumei mei Hebrewmei na muhzwngpu khou, kamei ruina ravmunditmeipu khou daw mang swna tiilou the. Kanhei khou tichilloumei ta thu bai khat khou ruina tan zamh luan khou, hamhmei sa ta kachaek dandi, tanzin kumna mei zamh luan khou ta tichillou the. Kummei tiki para thu khatna de. Kumna tiki Daniel chapter 7 khou ruina Daniel khou tichilloumei na tabui sw bo ki khouringh zamh luan khou tichillou the. Hei kanhei hei guangcdic akhat khou ruina guangcdic akhat, guangcdic akhat khou ruina guangcdic akhat kumna gang khit gang khit puni twmei tuang kaba de. Kalun tu bai bammei tiki katuang artha kaba tu khatna khwan e twmei aniu guay laalou khou same subject in different form. Heikumna nai the. Kumna Daniel khou tichilloumei hei tabui cho sa ki, duipui khou ruina kandih akhat khou ruina kandih akhat kumna, jati akhat na jati akhat kumna pattiam pattiam puni ta heikumna salou e. Aniu guay Bible kathay kaimei ganv khou duipui duidai, hamhmei sa tei, duinuat kummei, duinuat kummei tatna tatmei dai di daihmei nai sa tei kandih tuang ripui ridai ta the twmei hei aniu guay heikumna thay. Khouringh khouna tui sa tei jati akhat hamhmei ta guangcdic akhat ngam sinmei guangcdic akhat the twmei aniu guay heikumna thay khang nai. Kumna aniu guay mei khou ta thaylou nimei hei tabui cho sa tiki guangcdic akhat khou ruina guangcdic akhat khou ngam sin khang ta angam tana na khat le khat ta ridawmei twmei hei heikumna nai gang khwan e. Daniel chapter 2 khou Nebuchadnezzar khou nchilloumei khou ta kian, kachaek tuang lang hei how kagang khou ruina ngalou khwan e. Mei guangcdic tang ta thu mathangc khou Medo Persia twna heikumna dandi tuang guangcdic gang dat puni. Dandi guangcdic tang khou heikumna kuaingau tuang, tanzin tuang guangcdic gang dat puni. Tanzin tuang guangcdic gang khou tan tuang guangcdic gang dat puni. Guangcdic tei kumna mathang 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 khat le khat khou khat le kumna sinlin sinlin gangmei tuang guangcdic tei nai the. Mei ta Daniel chapter 7 khou ni Daniel khou daw mang khou tihowloumei tei guangcdic akhat khou ruina kamhang luimei khou ruina, chagamh luimei, chagamh luimei khou ruina, kamhang tarikmei luimei, nungsa luimei, hamei sa ta leopard luimei, mei khou tei na chani chakengmei khouringh kum nganv ki kaseilouna ta mathang, mathang, mathang kum sinloumei tei guangcdic akhat ta ngam sinna kumna tana gangmei ta heikumna sinlou tuang e. Kumna ki ripui ridai sw the twmei ke heikumna aniu guay thaylou khou samei kum salou ni e. Ravguangc rui na latryanloumei kandih thu nai e. Promised land, latryanloumei kandih thu nai. Matak khat, Zentelmei guangcdic twmei hei duipui duidai khou rui na patmei guangcdic ta the. Mei guangcdic kaguay khou hei chuzaenghmei mak bam khwan sini, Ravguangc rui na kasiamhloumei solid foundation, nthanmei zati, ding bam taru runa naimei heikumhmei guangcdic khat Ravguangc rui na latryanloumei guangcdic nai e samei aniu guay heikumna zauclou khou. Kumna Daniel chapter 7 verses 1, 2, 3 khou ta aniu guay zauc gay pui ganv khou, Daniel rui na zauc bammei daw mang khou tei, katuang vision khou tei tabui how bo ke, Zentelmei guangcdic pang khou ripui ridai patna bammei ta kakhou nchinlou the. Kummei sa e tiki, duipui khou e taw sw bammei hei, mei duipui khou ta rui na tabui sw ki, kandih khou, kangphaan khou pat the. Kummei sa thu, Daniel lungcna bammei guangcdic khou tei kan Zentelmei tuang ripui ridai tei kaniw guangcdic khou tei kan Hebrewmei zati khou, Israelmei guangcdic khou kan gangna kahi taw the. Taw thu, Zentelmei rangna rih adaw bammei ta hap mak ki taw thu, Israelmei nac nunc tuang guangcdic tei kan gangna kazauh the. That, Ravguangc rui na latryanloumei maansei nac nunc khou tei kan, guangcdic khou tei kan ripui ridai tei gang kazauh the. Ningtha swmei laa taw dat mak khe, bangkhu bangkhei swmei panty khou lungc tat the. Babylon rui na kandih nei kam ta, kandih kapwm ta sin kakhou tei rui na kahowna, bangkhu bangkhei swmei twmei khou khou tei rui na nai thau the samei la asei tuang para khou hylou bam the. Loss of autonomy. Kaniw guay ningtha swna, freedom swna lungc bammei Ravguangc tuang mei nunc tei asei thu mak khe. Babylonmei rui na gangna kaniw guay ta rairiuna, nimzayna tat khou rui na kaniw guay ningtha sw mak khe. Poubauhmei Jisu Khrista mei tuang ningtha swmei tei gangna thuaklou dat mak san, Ravguangc tuang maansei nunc hei heikumna lungc bam ni mei di the. Rommei guangcdic bangc khou ryanra ryanriumei azuh ariu puni di the. Pagan Rom bangc khou rairiumei azuh ariuna lungc puni di the. History khou dih ruan pary khou zauc kai khou maansei Ravguangc tuang mei nunc hei ryanra akheng kan the, nimzaymei azuh pey kan the, ravningmei zaeng khou na swluai di tianmei azuh pey kan the. Guangcdic akhat khou na guangcdic akhat, rairiumei hei bu khit bu khit, ryanramei hei bu khit bu khit na nai puni di the. Guangcdic kaguay hei chuzaenghmei guangcdic e ta sa dang mak khe, kansaek rui na thu gayna bam nuh e. Some of the nations may be peaceful. Kummei sa ki guangcdic gay thu thu chuzaenghmei twmei hei nai dat mak khe. Kum sw tina tabui sw bo sa ki, Ravguangc rui na kahaw liangmei kamei nunc khang thu chuzaenghna lungc kan do twmei de. Kummei sa tiki chuzaenghna lungc tow mak khwan the. Ravguangc tuang guangcdic gangmei ganv khou chuzaenghna lungc nimei ta asei thu chuzaenghna lungc tow mak khwan the. Mei hei tabui sw tin cho sa ki, kaniw guay kapahmei, aniu guay kapahmei, Ravguangc mei nunc kapahmei theilayna tat tuang the. Aniu guay thu chuzaenghmei khou lungc zi e, chuzaengh makmei khou lungc ni de ta kapah ti kum tina the asei hei. Kummei zaeng khou na aniu guay thaylou nimei, Ravguangc tuang maansei nunc khang thu Ravguangc rui na thuakloumei ta tii gang dat puni twmei hei kumna salou ni e. Wednesday tuang para khou land and sea, kandih khatni duipui twmei khou aniu guay zauc khou, dinc kasuakloumei zauc pui ganv khou kandih sa tei maansei raumei, maansei gay makmei bam ta the sa e. Duipui sa tei meic gaymei bam ta the na heikumna dinc kasuakloumei lat khou tei kan sa bam e. Mei tei ningtow lung nganvna ki asei para khou tabui hylou bo twmei kumna tat kei zauc khou, duipui khatni kandih twmei hei bailat tap tap the, khat le khat khou rui na khatna hakmei nai the. Kumna aniu guay symbolically sa khidamei khou swna zauc kaimei khou tabui sw bo sa tiki, earth, kandih twmei hei taru rumei, ding bam naimei, Ravguangc rui na mathangc manau naina hei de twna mpeyna kasiamh chuyna kasiamhloumei tuang guangcdic, samna sa pa khou Israelmei tuang guangcdic ta the. Kummei sa tiki duipui duidai twmei na Zentelmei tuang zati, Zentelmei tuang guangcdic, Ravguangc tuang mei nunc ta sw kabiu kachei guangmei tuang zati ta tuang the. Duipui rui na kandih kangphaan ta sw kasi e. Zentelmei guangcdic rui na Israelmei guangcdic ta sw kasi khang sw guang kan e. Hei pi tuang tei sa khidana kan heikumna salou bam e. Mei tuang luan kata kakhan kai bu khou, kandih khou dingmei thu, taru rumei dingmei bam akhat nai the. Ravguangc tuang gazanmei, Ravguangc rui na sasuan swmei bangc khou aniu guay lungcna bam the, taru runa lungc bam the. Tiki duipui rui na tii sinloumei kathu, duipui bangc khou lungcmei kathu tabui cho sa tiki, ripui ridai nai taanv taanvmei, maansei rui na puangmei bangc khou ngamzih sina sasuanmei bangc khou lungcmei, taru rumei makmei guangcdic the na heikumna dinc than dik thiakna dinclou bam the. Hei pi tuang idea ta nai lou ngana ki aniu guay heikumna zauc key khou, dragon, thaingang ruina tumeipui ta rai riu khang duipui khou ruina patmei khouringh ta sinsw khwan e. Duipui ta sinsw khwan e. Kumna dui sa ta thu taw sa keng kumna Zentelmei tuang guangcdic, chuzaeng makmei guangcdic, ripui ridai sw tan tanmei, kasuak kaguangmei, katuakmei guangcdic the. Mei tei ruina woman sa ta thu phuamling ta the. Phuamling ta sw kasi khang sw gang kamei tei Seitaan ruina Zentelmei guangc nunc kaguay ta sinswna peyna, Ravguangc tuang mei ta rai riu gang khwan e. Hei tei aniu guay thay ngam the. Seitaan hei kandihmei mei azuh ta sinsw ngana ke, leader nunc ta kathow karang ngana ke, Ravguangc tuang mei nunc ta rai riu the. Mei hei aniu guay tuang church forming tuang dih ruan pari khou thay the. Dark Ages twmei ganv khou ta ke aniu guay thay the. Poubauhmei Jisu Khrista ta thei kamei ta Khristianmei nunc ta kandih guangc nunc ruina adih kam rai riu kan bo, Khristian baihmei nunc ruina adih kam rai riu kan bo twmei ta aniu guay dih ruan tuang pari khou ta thay the. Mei ta zauc kaimei ganv khou Seitaan ruina maansei azuh kandih tuang, chaengzaypouc azuh ta sinsw ngana ki Ravguangc ta ning ni de twna bammei mei nunc ta rai riumei peyna sinsw gang khwan e samei kum salou ni e. Asei tuang para thei layna, Seventh Day Adventistmei ruina thayloumei kaba thei layna, Revelation 12 tuang kathek 16, Revelation chapter 12 verse 16 khou ta zauc kai ba ganv khou, maansei nunc hei kandih khou tat the na sa e, migrate, puay tatmei, hamei sa ta kailuangc kalai tatmei. Mei khou tabui sw tun cho sa tiki, kandih kathanc khou kaniw guay hei patna lungc tat kan the, tabui sw tina kaniw guay lungcna bammei kandih khou tei rai riumei, rav ning gay makmei nai tina, rav ning gaymei kandih thu ning tat kani di the, ta ta kan the, new world, kandih kathanc khou ta the. Kumna, aniu guay taw, duipui khatni kandih kangphaan twmei zamlam khou tei, thaylou kamei khou tei, mei tei lungning khou lou ngana ki, mei ta chumhmei sa ta thu, America twmei kandih khou aniu guay thay the, dih ruan pari zauc kai khou, Europe khou bammei, Italy khou, Rome khou, hamei sa ta tabui tabui Germany khou, France khou, England khou, Britain khou bammei kaguay ta rav ning gay ti makna tabui sw tha ke, duipui duidai kai ngana ki America thu rav ningmei kandih thu tatlou khou ta kaniw guay 1600 gay khou ruina heikumna lungc tat kan the. Mei tei tabui sw bo sa tiki, Europe khou thu mei khou ta Zentelmei nunc kan, Ravguangc tuang mei hamh makmei nunc kan, rai riumei peyna naina lungc bam khwan the, meic gayna lungc bam khwan the, hei ta duipui twna kaw the. Kummei sa tiki, mei khou tei Europe khou meic gaymei bam khou tei ruina duipui duidai kai ngana ki America tei kamei tei, America khou thu meic lungc gay makmei kandih the. Kum sw tina mei ta ti hei, meic lungc gay makmei kandih ta ti hei, dinc kasuakloumei khou, kandih kangphaan twna kaw the. Ravguangc ruina nuhloumei kandih kathanc twmei khou tei kaniw guay pat lungc the. Ningtha swna rav ning ni nimei, rav ning khou ning khwan the. Kumna mei khou tei tabui nai bo ke, America ta ti hei Promised Land, Ravguangc ruina latryanloumei kandih cho twna zaucsiang zaucsiang kai tiki, kiu thu hamh mak ge, matak khatna khang ningtha swmei thu laatow e tiki, Ravguangc ruina latryanloumei kandih Promised Land thu hamh mak ge twmei aniu guay thay. Mei khou tabui cho sa tiki, America ta ti hei dinc kasuakloumei khou lamb-like beast, lauziuna luimei khouringh ta sa e. Lauziuna lui ngana ki katang tu thu dragon, thaingang tuang lat sa e, Seitaan tuang lat sa e tw e. Ataw patna bammei hei aniu guay chum the. Thaurey khou thu ningtha swmei kandih swna rav ning ni ning nimei, ravchap ning nuh bam tuang khwan e ki, taw thu rav ningmei ta control sw bam the, taw ganv khou hei Ravguangc ta athungmei lat peyna sa the. Simei kandih khou simei kaguay twmei hei America khou ruina puak patna bam the. Heikum swna America ta the lamb-like beast, lauziuna luimei khouringh twna sa the. Mei hei adauh pi nai se Ravguangc ruina latryanloumei kandih hamh mak khe twmei ta ai kum salou ni the. Kumna aniu guay zauc kaimei ganv khou Revelation chapter 13 verse 11 khou tei heikumna nai puni, lamb-like beast, like a dragon. Thaingang kumna kamei lat sa dat puni di the. Ravguangc tuang maansei nunc ta rai riumei azuh tii gang dat puni the. Religious persecution, rav ningmei ta rai riumei azuh tii gang dat puni di the twmei heikumna hylou bam the. Once a nation with religious freedom. Ravchap khou, rav ningmei khou ningtha swna ningna bammei kandih tei taw thu America hei rav ningmei khou rai riumei gang puni di the. One of the big example, mei khou thu tabui cho sa tiki, Ravguangc tuang mei nunc ruina, Ravguangc ruina ngamzih sinmei sasuanmei bangc khou bam zi e. Aniu rana, aniu sasuan swna lungc kani de tw khou ruina patmei tuang kathay akhat kan the, taw taw America rui na rairiumei tiipat nina bammei hei. Ravguangc rui na sasuan swmei bangc khou bam tuang khwan ni ta, heikumhmei kaguay pat mak ni tuang khwan ni tiki, aniu guay kapahmei kapah la tina, ataw ataw hei rairiumei phang puni the twmei kum lat salou ni the. Khamhmei khou Thursday, Thursday tuang para khou prophesy again, nangniw guay dinc kasuak dat ni hina de twna heikumna saloumei tuang lat bam nai e. Liamhloumei singlup, liamhloumei phuamling twmei hei kandih kathan khou rui na puanc pat puni twmei hei dinc kasuakmei kathaymei kaguay rui na thay the, prophecy kathaymei kaguay rui na thay the. Ningtha swmei kandih khou ta rui na kaniw guay liamhloumei kanglup pat puni twmei hei ni kumna thay the. 1600 khou rui na 1700 lungc khou, kandih kathan khou puay tei kamei nunc pang khou ta rui na kumna liamhloumei kanglup ndauhloumei khou hyloumei remnant church twmei tei nai pat puni the twmei heikumna nai bam khwan e. Mei tei aniu guay thay the, taw taw hei remnant church thow kai khou rui na puak pat cho twmei aniu guay thay the. Ndauhloumei ruh tuang kathek 1 khou rui na 11 tei pai sa tei aniu guay thay puni. Lairik zina na mei lairik buk tei Daniel lairik bam nuh e ta sa e. Mei khou hei baanchara na khwan ranna kau e sa e. Ndauhloumei 14 khatni ndauhloumei 18 khou baanchara na khwan ranna kau kanmei twmei thu, tingkauh baanchara hamh mak khe ki kandih khou Ravguangc tuang mei nunc rui na, Ravguangc tuang latdiumei nunc rui na messenger, baanchara twmei thu messenger the. Messenger nunc rui na Ravguangc tuang lat tanna kau kamei tei Daniel khatni Revelation lairik buk khou rui na nganglou nganvna ki, kaiphun sw nganvna ki kau puni, Ravguangc tuang gaychamv dinc puni ta heikumna salou khwan e. Mei khou thow thow khou dinc tei sa tiki to many peoples, meic kaguayna khou, meic kathuic khou, zaat kathuic khou, lat kathuic khou, guangcdic kathuic khou, guangc kathuic khou dincna tat puni sa e. Mei tuang thouc khou liamhloumei kanglup, liamhloumei phuamling tuang thouc the ta asei ndauhloumei tuang lairik buk khou hylouna bam the. Lairik sinna bammei tei lairik zilouna tei Daniel tuang lairik buk the. Baanchara tei kaphay khat rui na dui khou ba bam e, kaphay khat rui na kangphaan khou kandih khou ba bam e. Mei kaba thu duipui khatni kandih, kandih kun kathuic tw pra the. Globe, the whole globe, kandih kun kathuicna khou Ravguangc tuang gaychamv hei dinc tat puni the twmei the. Matthew chapter 24 tuang verse 14 tuang lat bam khou ta, atuang gaychamv hei kandih dinc lik ka the sa ta thu, ai guang nimei ganv mpeyna na thi de na saloumei ta taw hei dinc chuihakna dincna tat bam the. Seventh Day Adventist tuang gaychamv tang makmei kandih hei, nation hei, country hei chanei tu gay nai the. Mei ta khwan bam tuang cho ta aniu guay kakhat makmei taw taw hei Poubauhmei Jisu Khrista gang han makna bam hei, mei tuang gaychamv hei dinc lik ta kadu khang, Seventh Day Adventist mei gut kadu khang ta tuang hamh mak ge. As a witness, sakhi swna dinc lik ta kadu khang, aniu guay sakhi swna dinc lik ro tha twmei hei taw kathayna bam e. Kumna phay rui na gut nuh mak, pumh rui na gut nuh mak sa tei internet zam through khou rui na, hamhmei sa tei WhatsApp zam through khou rui na, radio zam through khou rui na, video zam through khou rui na gut nuh bo, Seventh Day mei tuang gaychamv hei dinc nuh bo twmei hei taw mpeyna karamna bam e twmei hei kum salou ni e. Kumna taw sa kamei tei baanchara rui na kandih khou kaphay khat, duipui khou kaphay khat ta bana bammei tei kandih kun kathuic khou Ravguangc tuang gaychamv hei dinc lik tat khang e twmei kum salou ni e. Aniu guay tuang thouc hei mei tuang gaychamv ta ding khang the. Khatdauh sa kamei tei duipui samei hei Gentile mei ta the, kangphaan twmei hei Jews mei Ravguangc tuang mei ta the. Kumna thu taw tuang lat bam khou ta kian, Ravguangc ta thay makmei nunc bam khou, Ravguangc ta thaymei bam khou Ravguangc tuang gaychamv hei dinc khang, Christian sw pat bam sini nchumhmei khou hamhna latmei thay lana bammei khou ta dinc tat khang, hamh ni Poubauhmei Jisu Khrista zam lam khatsi thay makmei Gentile mei nunc pang khou ni Poubauhmei Jisu Khrista zam lam dinclou khang twmei tuang lat bam e twmei hei dinc kasuakloumei tuang lat bam khou tei heikumna salou bam the. Ravguangc rui na kandih tuang dih ruan ta sin e, history ta sin e. Kandih hei luai kani di the sa tei Ravguangc baanc khou nai e twmei hei, heikumna asei tuang para khou rui na kumna pa tawmei maansei khou kum salou ni e. Kandih tuang itihas, history hei luai guang puni di the. Kandih tuang guangcdic akhat khou rui na guangcdic akhat hei kumna mathang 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 guangna bammei nai bam the. Kumna guangcdic akhat khou rui na guangcdic akhat hei si ki si ki gang the. Mei simei kaguay ta ti hei Ravguangc na tingsaengzaeng khang sw mut sut swlou nganv ki, Ravguangc tuang tingsaengzaeng guangcdic neihla zaeng gaymei mbaanv thaymei tuang guangcdic tei laguanglou puni ta heikumna dinclou e. Ryanra zaeng simei, swnu naunianmei, simei, theihmei, mikdui kaimei twmei kat sini nai dat lak khe. Ding ni ding thau dat hak khe, tarou peng dingmei, mikdui gaymei, lungh bakmei twmei nai dat hak khe. Kummei ki tingsaeng zaeng Ravguangc tuang guangcdic ruina mbaanv thayna neihla zaeng gayna nganvmei twmei nai dat mana lungc puni di the na asei tuang Sabbath tuang thei duan khou heikumna dinclou the. Mei guangcdic khou tei nang aniu guay tat ni mana cho? Mei guangcdic khou tei tat ni e sa ta thu, Ravguangc ruina samei lat ta piu chuyna piu di khou aniu guay khang ringh bam tiilou bam the, aniu guay khang tingkauh kai tiilou bam the, aniu guay thau thu tabui sw nai ki Ravguangc rui ta kangriang gayna kasiamh khou Ravguangc ruina zianloumei bangc khou tei tei khou, Ravguangc ruina aniu guay ta kasiamhloumei chaeng khou tei tei guay nganv ki tingkauh kaidai gaymei tei laatowna neihla zaeng gayna aniu guay zianmei puipu kaina swmei kaguay neihla ryanra zaeng sina tarou peng dingna mikdui gayna tamlou kamei guay ta neihla zaeng gayna tingsaeng zaeng nganvmei makna kap dat lakmei kandih, lungh bak dat lakmei kandih khou ta guangna lungc cham khang, neihla zaeng gayna lungc cham khang twmei hei aniu guay tuang machun sw khou na kum salou ni the. Asei tuang para thu khou tei ruina luai the. Gangnamei tuang Sabbath khou, Sabbath khou Sabbath charuk tangmei understanding sacrifice, ravkheng rihkhengmei hamhmei ta ravkai tuang taanv duan tei aniu guay tabui swna kabah thay ryan khang cho, khatni dinc kasuakloumei le prophecy le tabui kangriang nai bo twmei zam lam khou heikumna dinclou dat puni. Mei ganv tei guang tang mak san khou kingna bammei kaguay, zaucna bammei kaguay khou Ravguangc suaihiam tiiloumei sw diu, huayney ryanna bam khou. Amen.